Dyma erthygl 9, sef Iona Evans, Cangen Pandi Tudur, Rhanbarth Colwyn, a ddaeth yn drydydd yng ngystadleuaeth erthygl addas I gylchgrawn y Wawr yng ngwyl haf 2019. A'r teitl yw Merched. Sgwrsio gyda fy wyres Nel, sydd yn 10 oeddwn I, a dyma'n gofyn yn sydyn, beth ydy'r gwahaniaeth rhwng dynion a merched? Cwestiwn dyfn. Wel, atebais, mae dynion yn medru tyfu barf. Chwerthin naeth Nel. Mae merched yn gwisgo ffrogiau, meddai. Mae merched yn medru cael babis, mentrais. Ydyn, meddai hi, felly mae merched yn medru gwneud dynion. Dwi wedi meddwl am yr ateb yna lawer gwaith. Meddwl, pwy ydw I? Faint o ddylanwad fy nheulu am agwraeth sydd arnaf? Fi'n erbyn hyn yn fam I 2 ddyn a merch. 19 Mercher ym mis Mawrth eleni, cefais wahoddiad I gyfarfod chwiorydd yng Nghapel Mynydd Seion yn Abergele. Yn y fynwent mae bedd fy nain, Adeline Davies, enw crand ganddi. Mi briododd efo fy nhaid William Davies. Felly naeth I erioed newid ei henw. Gwraig fferm oedd hi, a dyna oedd enw'r lle, fferm. Wedi gweithio'n galed rhy fath a merched ffermydd eraill yn y cyfnod. Roedd yn wraig gloff gyda sowdl drwchus ar un esgid. Roedd wedi cael llawdriniaeth i'w chlin pan oedd yn ei 50au, ac wedi bod yn orweiddiog yn ysbyty Groes Ynyd, yn hyn y groes am fisoedd lawer. Finne wedi cael cli newydd rhyw 4 mlynedd yn ôl ac wedi treulio 30 yn yr ysbyty. Dwi ddim yn cofio nain yn mynd i'r capel. Capel Gosen yn Hopiau Eglwys Bach. 2 gyfarfod ar y Sul fyddai'n cael y cynnal, pregeth am 2 ac ysgol Sul am 6. Ond ar ddiwrnod diolchgarwch ym mis Hydref, byddai 3 chyfarfod. Mwy o angen diolch, mae'n rhaid. Roedd wrth fy modd yn cael gwahoddiad I fferm ar y diwrnod arbennig yma. Tra bod gweddill y teulu yn addoli, byddai nain wedi bod adre yn paratoi cinio. Ac un peth arbennig fyddai'n ei wneud, oedd pwdin Efrog bach crwn, na welais erioed ei tebyg cynt na wedyn. Roedd iddynt fel cacennau sponge wedi codi fel mynyddoedd. 2 o ferched gafodd nain, Mair, Margaret fy mam ac Elizabeth. Mi symudodd nain a taid I fyw yn Abergele ar ôl ymddeol. Cefais y fraint o ymweld â hi sawl gwaith wrth iddi heneiddio a dangos fy mhlant iddi. Bu farw'n 82 oed ar ôl dioddef stroc ar y 10 o Fehefin 1986. Ar un wythnos ym mis Mawrth roedd Cymdeithas Edward Llwyd gyda thaith yn cychwyn o Langernyw. Ar ôl cychwyn o faes parcio'r ysgol, aid i'r fynwent I weld y goeden Ywen hynafol, sydd dros 4,000 o flynyddoedd oed. Chydig lathenni lawr y llwybr oddi wrth y goeden, mae bedd fy nain arall, mam fy nhad, Jane Jones. Nain llan fyddwn yn ei galw. Mae gen I lawer o atgofion yn cael mynd I aros gyda hi. Ogle cig moch a wyau yn cael ei ffrio, a ffwdin gwaed na welais yn fy nghartref. Mint ffres o'r ardd yn cael ei dorri efo rowl fechan finio ar y bwrdd. Roedd fy nhad a'i chwaer Dilys wedi geni cyn I nain fod yn briod.
Mi gafodd hi golled fawr pan fu farw Dilys, ym mis Hydref 1926. Aethai'n 7 oed, gyda llid y colyddyn. Mae Dilys wedi chladdu ym mynwent eglws bach gyda'i thaid a'i nain. Mae enw nain ar y garreg fedd, Annwyl Blentyn Jane Jones. Aeth fy nain i gadw tir gof yn Llangernyw, a bydd hi'n briodi. Jones oedd yntau, felly wnaeth hithe ddim newid ei henw chwaith. Fel nain ac Uncle Ernest roeddwn i'n ei galw. Treuliodd fy mrawd a finnes hawl haf, yn busnesa yn yr efail, yn gwylio'r mynd a dod prysur, yn niwedd y 50au. 62 oedd fy nain pan fu farw o ganser y gwaed ym mis Ebrill 1962. Pan oedd y breallu yn y cloddiau a chennin Pedr yn ei blodau. Mae gen i lythyr anfonodd ataf pan oedd hi yn yr ysbyty yn dechrau'r 60au, yn disgrifio'r bwyd meddal oedd hi yn ei gael. Tatws a sos gwyn a physgodyn wedi ferwi, uwd a jeli a blamonge a hufen iâ. Dim sôn am arogl cig moch yn ffrio. Mae'n dweud fod y staff yn brin yn yr ysbyty ym Maes Holwyn ac yn addo dod â phethau iddi, ond ei bod yn dal i aros. 9 oed oeddwn ni pan fu hi farw. 2 nain ac atgofion. Tybed, beth fydd Nel yn ei gofio amdana fi? Dyma ddarn o englyn gan Tudur Aled, a sgrifennodd yn y 15fed ganrif. Hysbys y dengys dyn, neu ferch, o baradd y boi wreiddyn. Darllenwyd yr erthygl gan Gillian Jones, aelod o gangen Llambed yn Rhanbarth, Ceredigion.